njoko gani kwane naringi gusaba onde banse gwetekerere kangonya sero gikukwae onye nintu twagachite kwae toruororo omoga kona nyare koro usiku mochiri ade twenyu bono nabe butantanu bwabeire gekogaroroche omobere obekwe sanduku ime obekeru chianga na ndo manye kurusibwire na ndo ira ni bwetiro esanduku no ikalensi tima itinga no yange china kabekere na rusi sanduku ine karo bono liko turo musunte mako gando kwate bunga mugondo bekere chikoto toliko yoro toliko yobo yori bono go ntokere ime gero musunte ime tima itinga nga inkorwa bosenga itokurwa so family yo mujiyo na ndenga yegochi andike ukule kamenya kanende na inchenga na mwana no aramberetie para tatiko mwana oye ntakana entakole pira mama pira papa nero gotangu ngosumbua bara abana ba James mabare sana puna twara amenyirega ikokonyora lindi baba bwatiriye gintu gitaisaini baba irechera paka twoiguna abana abanechera bakoreki echera bari bakoruororo na hindi baba koreri tukogete mpaka bono yaikire ngaki bakorireke kitagweneti gokorekana nande bano bunande isika bunemberere isiko tingonyara kwenda ndi gose muchiwo omonto gose ngende mugondo ya igombo baseke usi bono nkumetie gwisaranso kongisaranso tesika bane ndagera na kia bana bakonyora bari nane skuru geko iguru nkibagara nyale kwande skuru abono no muchando rema kusaba kwane ngusaba serikali enkonye mbwatesi mugakona leto enigo nonye matiangya sara iwete ryugeri ganyare gonkonya ubusibure bonyare gutoka mangani bine bibinyare kwera nyare gutwara murembe ninje nyare gusoka ndigeria abana bane banyare kwande skuru mbabera isiko mwancho murigereria Oinka TV ne biro binana nego kwaregania ase channel yitu Oinka TV ndengole toromugano yomo kuru ase constituency ya West Mogrango ase kenyoroge kuru kwa gesurura ime ye sub location ya Bukiambori ye gotoka ime ye location ya West Mogrango ward ya Nyamaiya ime ye county ya Nyamira aiga hano mugano torachi gokore toro yomo bumu muro yomo kuru kwa Kefa oyo osiriti bugima bwaye ange metinyi etatu iga yaetire lakini tanya kwaenigwa igara senkendu sababu nelinga kerokende ekosho nerebekire asengencho tatakeri koenigwa ase obulimo bunonya nabo nigo agachite nyumba yaye buya na bwateno murugi nabana kini bono teramanyekana nga kerokende oyo obekire caution ebirengerere byaye mbire byebi kibura butambe gol kwa MC Dudus na kwaregani natonya rumugano oyo asenchira yubwikirano aiga mwacho murigereria ninde no murugi yaye Kefa oyo lenyagusira urachigotwerera abira atatu nga kerokende omugako yo kurukwa Kefa Kenya tako bakagusire bugima bwaye na kerokende ekegerete ataranigwa gwikabono nyarabo duchigokwana na
na chiango chiaye n'abanyakenyoro tumanye birangere byabo mbire byebi korengana nengana iyo karibu sana itangana yawe kana tengo no kurukwa itangoro ku Karen Bwari Beatrice oyo sirete no mugakone niganyoreta ajari agasire tariki 11 mutenyu mutangani tukabanga mbagemero biri yaye mbakari tukagojikwani yarengo ni Wednesday twalemire mbako boina kiregento kya bangiro saa 12 gego jikwa saa 1 nalitonyoreta habari na Kefa tari gojikoretu obekeire koshoni nigamenyete kwa bande ne nyumba agachite kwa bande kurwabu bana ikinangere Nyamira tokwanda twanya gusiki gujitarike gojibosio kero kende Kefa tutaraikara bona se udo tutukwaye kero kende na ruoreta kara gusiri umabwa tarwale tinone ya yatana gikia maberete ajari anyoreta ya para ya gasiri ubuge makengi pole sana mie kirenga mabere na Kefa no mwako 12 bana lenge twarenge kuchikochaka baba nambarenga mubata mbabere asante sana kero kende nabo uratwerere nga buna mwachagite komenya na Kefa igakorete ta sinke yo sasa nari mwara amenyete mukamanya jo kona chiki ne gucha kwaga chanka na kero kende kero mwaga chaka undi naro batende ti mwaga chago ikabona mwaga cha buna mumenyete gose nga Kenya rekana Kefa gucha guteni gutabase kwani nje Kefa buna nyomete no nyomete tega iga no tumenyete nere iga baka buna bono iga no ne nyombe twaga chitenere aste tonya kwanda tujuko kwamba na tumenye ya no tumenyete ngaga Kefa ngasikia roko mujogi olenge ngaya roko le mujogi bwa miruka ayemero mukyoko jitindi gukora kende ya no urinkaga no ndinga bono kero kende ekero mugutinirwa Kefa tabisa kwenigwa uyo ko batinirwa osea musawe ningo ni amate yaito moina kero kende mwatirane to bulimo ntunere ya yakirinde kunyarikana gucha kubatinirwa bono nga kero kende nga Kefa tari uchikwanigwa singenche rubande abana nanje no sinyire singenje njina no so yo yuna nya komorora bona najite komorora kero twarangeri gukoti Nyamira ewa iga ekero mwarangeri gukoti Nyamira kwenye Kefa usiri na ali kwenye Kefa usiri ngwa cheta sekambiro ngakie kero mwajita sekambiro ngwa tabiwa ikinege kugambirwe simime twaguchitariki nande tokoirana kugambirwe simime simogwa kero gusekero keningego chisimi abadi fogeti bono babwate chisimi echinene na chibagutumika kugamba barabo eba igo ino kero mwikiro muri gukwana kende komo kwa uchitariki ntwanya gukwanira no bosi asobosi ya bono kero kende timanye tinga kero mutanya kwa ni Kefa guika bono ase enkendu buna mwabange tuchikumoya mwatebi ngwana ne biri nere yakinire ngaki ngo raya kane abwaro ntoro nchibuna nchiko bone tinda tebi gwaro ya bona yoko gani kwa onkoro kyo kuno mu rugyo Kefa njoko gani kwane nalinge gosaba onde banse gwetekerere kango nyose arogi gukwae onye nintu twagachite kwae toruororo muga kona nyare kora usiku moja ya twenyu pole sana mwacho muri Lenka TV gabana nakumanye turase kenyero kya Gisurure ke gutoka ime ye sub location ya Bukyamboli ye gutoka ime ye location ya West Mugrango ase wodi ya Nyamaiya ime ye constituency ya West Mugrango ase county ya Nyamira tulenka ya Kefa uyu gakorera mirimo yayo y'ubuchogi uyu tugukwana no mu rugyoye nonya gakumachiko yelia marigana sengencho nambeyemo mugako yo sirire namba ibere yatebekane ngo mugako yatari kwani gwanga asa kwani gwatari kwaye na iga nyakire ngo mwamenya agwate tagore no mugako ni myaka 11 uyu no 12 twaringe guchiko chaka iga gotebanga bamenye no mugako yasiga kie emyaka gwetani 12 bono lakini bono yaikira gotebunga gaiga teri kwaye na inde no mugako yatari konyara komwaine bono kero kende nabo turatebe nga umurugyo Kefa
na bera toke tabuga ati history boronge ya saya bono nari guchigotoira goika ase kero kende abanyakenyoro chiango chiaye na kero kende goika chianti chiaye tuchikumanya omogano nga naki kefa enyore ta saya ine natakire koini gwaiga useyaya tukumanyigwa nga kefa goiko gusira kwaya tabuga ati baibuli tingarenge ntakana kegera ngina nigasirete na ise agasira kurende ntubwate ngina moke yule gaiga turatabara ni anti yaye nere urachiko tomugano umwenge ngani kiamanyete igoro ya oburimobo kututaranyora ngina mokoyo duchikogenda asianko yaye nere oyomo uyurachiko tomugano ikegera no mukaka nero monene asinkeye achiko tomugano nga ere ni kiamanyete igoro yoburimobo na kero kende ine bina binde byanyakoba byoburimobo byakiri goikera bono keva agotenigwa tabize koenigwa mwacho murigereria usakurigereria ensemo yokobokwa naiga embera nero yalemirwe yakorerwe tani mitinyi toto bono iyo yarengene kirenga yokomoenia keva lakini keva tanya kurusigwa senkendi ya Kisii Teaching and Referral Hospital asengencho ye caution yebekire na ekegambiro nigo kegosikwa gokiarure ogochikanga gendo getengeri gokorekana nabo kegotenna buna bono okoenigwa gwa keva goteneini tutete kuramanya history yenkeye gusomogano igoro yenkeye na kero kende gose batware bina binde bya buremo aiga twatebere bambe mono sana sinchu gukwana na Inga TV Asante. Litanga twakoire ngora na kero kende tukotebanga nyasaye na koro wanje kwa na byonse bigwekana bimono sana mwacho murigereria ngosabanga tuchiandari kegera twete gukora umugano na konyora obumaene burunge asege kikienge bono nigo tekete guchikora kwana ne anko yaye kefa yego tebekanaga nero monene ase enke elinde achikotumanye boikera nunga ekiagendere inkire keke kubwatekana no gusira gwa kefa yena buna ateneniri atari guchikwanigwa ase kinyorekega kiagesurura tuchiandari mwacho muri Inga TV buna nakumanyia bono igoto tukora kora chinkwana ne yanko ya kefa uyole nyagusira aratumanyia nga ine omugano yokogera bono kefa agocha gotigwa tari kwani gwa asenga kie yonsi kero kende kerenga nkire keke mugano noro kurumaga bwobole mokole to bututukano gosenaki bono ne yanko ya eto gukora chinkwana ya masemo litanga karata ya marieta marieta na nguru kupitongera mugaka James Mabale yes nombia lese kenyoro kia gesurura aso mugondo James Mabale yule namba 703 na indi tomenyete muni family ya Mabale twins nyagozira keva no mwana mumiro minto manene omrujo minto mungene nero tango te gozira ngina keva mama mwabo keva koru oro mumuro mitaka manyagozira na ndindo bwati mugondo ndegwetani oyo mugondo oyo twatwalire bitina bire binge kati ye nchene ndugu yane keva tayo ko bara keva ka kuja ke bine bikuja keva tarabia ro oye nyabodene ni omobere obeira goso ebina gwikanga bine bitano ne bibionse obeira okubugwa keva bunasirete kina kende ngeyo kiarenge ime nega sibo jogia kora se county ya Nyamira abwasa kwa station ya Miruka unagenda tegas akasoka kuri nyumba mwaye bunaika kagenda kwa ndarenga kwa pora so musani ayo sirete akalinega ari kurumirwa akawika jara cyane akanyore gari kamuitero ibonye tari gari ya muitete keba mwaya aruete nande mwaya iranete naende ko bani kwanda kusabu birero byane kinango saba nuko utareka se birero gosaba kero kende kefo yo enyombe yebuna to yero chega iga mwaye kero kende bututukano bonde bwabere bokoba nga ekerale kwagacha nyumba natenezi gutagacha kero kende akamirira akagendera kwagacha gose kefo yo omechando nere gwateba mwatwarete na ise uyoro mu muromo nene kero kende muchando kiya tali ngendo twareti mojando na ise keva omojando bombwate no mwamba to yote nene tikeva inje na ise keva ise keva mu muromo into na mu muromo into ntuntu bwate mojando ndo bwense umwana oyo gagwagacha enyomba negera bunali getwa se county nande bunasoete kwagacha muntu tayo motenenti none elimo ekoro nange koti nero imotenenti kota bune ya motenenti taje gutinde kubona igo nga bunakwagacha enyomba mu basakwagacha tali botuko
Mujanga akaleta akamura ensese ngire ndi chinguru chinge nyombe gaji akacha gwitania miaka 5 paka buna igete bunere igonga muchando keba no yinye ko mutenenia tore ngora nango na muteneni tibunda bana teneni tiomobe nyagosiro mugondo abo gore 1233 oito sinyene no yo itore 703 tayari no monena ara se miaka sende na isena maite binde na kia koreta Yes. omugondo itaso tu emergency nyarogoro ozo tu emergency nambere 1234 iya mateto sinya inerega oikeire omugondo oyo baikire gatima na ndo yo ite bagoteba buna bono ngakero kende batagete buna bana babusono ke bagoteba bayo bagira se nambere 1887 1886 na jira so muranda register we count na matebe nintagete nyore chigiri nikate chenambe amane mutation muranda register urikira maruba ko barangeria lakini oigase gitenera tindanyora bakonyi bonde bwensi igonga obuli mugwete na ndemba so teime maina sibuna korameka ninje ngende to korameka lakini ntare nyonyora bakonyi enambe ya bana gote nga 1233 yiyo munya goteneni keva na endo yebagire ase chinamba ibere ile namba 187 na 186 na ajira so muranda isa gwetani urikira maruba kabere gatotanga kane lakini miaka yonse bitinana konyora bakonyi bonde bwensi ebi ne biyonse na bere nko mubuga marakane bose maragatano chiko dodi njiro ne chiruri nginjiro onko gatoko gambere twakorera ikoti TC ona timaite na ndene kya koreta krusi ikoti enene agakebeka gaiga eki na begete bono gokire namba iso tukio mwako uyo tinda manyanga nkudai kya taeti ekogara bona begete application yako tebanga gitimbu ati osana kina tora kalira nenere ati galenda senge kwa iguno mwana murugi okeba bona gokwana ngatanya kora to gokwana na ko ebine biba gokwana na wetera chiondo indi chisimiechi bona gende gianse nyene garu maiso tia konte binga na kina gwanje ile nko mubere lakini ngato gande ko yotinde kabu asorenge tiko yotinde ko gando yotinde kasanga asanga igo kwege kadeto butanto ngate banga lirolire ndiko mubero rate nege kogera timbu atinji bweka chinguru no nje bweka nyombo katinya gaje tipo sitingo nyara kwa gajira mwana uyo yagosirerwa ngana nde njikoro sieke bose nege gutu njiko mubeko ekaranga motebiri rolio tiga ito jiko kwanirana ngana kiere kana te banga rende matuka ya mako nga matambe una bono wangeire mambia nkogende kerorano taringane kina nkogenda nekerorano woike kereke bagusira ebiri konya yaigire kiri bwemero ngebere na isana na ibere aba batubuna litukeri bago jiko kumoya mbere ke kolemwa bari ngumbagende to bosongo bagolire sanduku bagolire chianga bakanire pigo ikari kitariki chiarenge obekirwo mobere ime obekirwo sanduku mambio mobero gende bujibwe ndendo chamangana COVID-19 bona yaje gacha ngomobero wakale tumapema iyo ngabantu bango na mambi banyore mambi mbere gerimire mbere biriyo ko ndike bebe igo bona gera lituko mubere ko kuno kurararia ne gisiringi chimisa na se lituko na buno ligereretie omurugio yo mwana oyo keba no mwana make tabwati ke barua kende nisikari bosa keba na rorenge siro yaye igo ngano ene njira yoka na nyamambi na twaibwo mubere oyo enjira yoko nono yoko ruwa ali moja liteyo igo korengana no gwate mu mwaka umu magistrate ga abae ancherete nga moyo gumubere ko moja ko yotinde kaiga to yotinde ka sembere yali mirwe igo kero kene mwari gutwara asimo gutinde ko mubere oyo angankale mo atinde gete yali ngo tokanga keba nase amenyete kwa bande nango nabana ngwanja na morusio ekore na bera tokinye kebo komboete nabana ngo chi morusio nji kumutinde ka bose ga kale lakini keba no abyalire no achagere to kumabwaye nande no ali no ande ni morete no yega kwete nande mbuoye ngo mutinde ka tali bone ngo chikomwe tali bone nda muire kero kendo yo kumugambiki namba teranete naise mbadera nitinera ati kane namba yitu enamba yo kungambia igere namba yaise ne ye tomenyete ne intugire ya tata iso yo kwete na intuta to kwete bono chinambe chingwate banchibwe kaine ayo muchando kurwe bono mujanda so kurwera niga ya bere to kwamererania omugondo itogore 10.4 hectares na bera matuka magega na akanire baka basavinga batabinje njumondo sirio mugondo itore 10.4 chieke chionje tikariting mairenga chiraba nini mumaite buna basabina bwamanyete baika baonjoka iga
nandi bagenda igo ng'ana abeire nkore chitana chionsi lakini egento tanya konyora noboko noboko igo omochando oyo tari bono chaka omochando oyo ochagete kare lakini ochagete gati asende nendugu yane nowinye ndugu yane nyagosira lakini tari asekeo bono goika buna bono ekina asoete omonto asoerete omotang'ane nomorugi okeo nomorugi okebo oyo tamaete kende gionse ekora nomwana oyete omogeni emiaka bamenyira omwana obo omonene mkaite ng'a bono gachete gosengera ase isano igo nabo banyorerete abana aba buna bagachete omochio oyo mboko beagacherete enyomba eyabo buna bayagachete oyi buna ere iga nabo banyorerete abana ababo nabo bamenyete nonye nkebo onye tari ogokwa igo naye tari amakuru yaite konyora no arugete mwaya nande no ankwera mwaya arenge gosoa onde taiyo abwate kina nere goika chitari kichira achete gosira igo njo gosaba kwane nkori noko ase ng'encho oinya goteneni keba nabere nche ngomobua ebinto ebinge naende oimokire enamba eye yabo obetire abantu nande obageire borimo bwaito imo bageire eyi sinachire omolanda jese nabere nkorerwa ase matuko amange narira barande sowetani bane batano baka bono ngaite ngoyoro ibwo omwairi nere nagenda agante ng'a amaruba aite torike bakarengarengeri nomo surveyor bagaisaransa aburaria Nyamira County bagantebi ngabatebi ng'ekiriniki kati yechinamba echibere 1887 na 1886 1887 Anderson Masira 1886 Faransi Mwakanyacho omosabe yakarangari bunga chikirini kati yatorera toreterange mutation teyo omuranda yasoma yakontenda kiti andika maruwe chinamba chibatene kibachi nyorete koro muamba tutusinye nensinye rogoro kabisa namba yaigere 1234 neye 1233 na ndisti nabo chitigare kwa bachingi lakini chigati chiasoire mechinge meko nyore chisoite imegwoito igo nje gosaba kwane ngoringa oborimo bwoito nchinango saba tinta giti bori moment ariko bose borusi ekiagaro bori mono bwata ataborikire obutotara karansa accusation tobagane nje mbori bwata atabwapime tubori tata arikeretwe nje nabunta gete mpimerwe na mwama tori tu asinyene bwa ikio buna bwarenge botigare kwa buna bwarenge amang'ana kebaro keba no isamenyete nande no amenyete na maguri yate ikomonyora igo keba ngatabwati mochando ne na magondo yare ko bandi mochando orenge na ngori oringi na mokoyo tigare tenera arenge ugambitarike tarikeba eko gara keba nera bono mumuromoke asaba muraba bere bono batigarite bosi baraba nene nero mokoko nero mokogoti igo ng'ana ngori na gambite ne nyonko nga ndako ngambe ngina moke nangwe gango gambia ba muraba bari aba nere babere lakini bono yo tigira aba muraba bari bosi aba nene babere ototigere into aba isamoke bono chiro gosoiro murugi okeba uyo tamaite gento kende no mwana omokoyo tomogeni ninto nango toko mwarukari ng'angikere bono nabe butantanu bwabeire geko garoroche omobere obekwe sanduki ime obeke ruchianga nando manye korusibwire nando irani bwetiro esanduki no ikalensi tima itinga no yange china kabekere na rusi sanduki ine karo bono liko turo musunte mako gando kwate bunga mogondo bekere chikoto ta toliko yoro toliko yobo yorige bono go ntokere ime gero musunte metima itinga nga inkorwa bosenga itokurwa so family yo mujioyo nande nga yegochi igo butanta nabo igo kero kena kugotebanga korengana no goterni gwake faigo mugondo yo mwensi kwa jumla chiango chiake bana nyeise nyagosira no bwato muchando kurukale otwarire mejanda sama tukamange egotendang'ani ire ya 93 no so mujajo kurukubateri egatebo muranda yesaje apime no musaveya batana ni chimbago ikiara bari getenga ne bitina by'umugondo lakini ekere yaje kororekana ko tiagatebanga kero muntu nabwate namba yaje igebwire bitina by'echimba kiara kero muntu nabwate namba yaje ekine ikagenda agachia kabugwa oyo renge ise oyo senya goteneni bono oyo ose akamanya goteki libage libona agasogotenenera obekire bina gwetani bitatu bina bitano ekina kyo moeria kero kiaera ewe odinero agatebu ngomugondo oyo soeto chemisima bare oino mugondo bwo manyana akwete tubwati nguru ara sobo mugondo chikwambu bwo mugondo bwo manyana akwete agatebu ri gento moko kora succession kitari gikomena isana ibere cy'umudini we cyano ariko nyana ryabekire succession yaye oyako beka so mugondo obo ekera ikigine kinande kwa gosega yitaga kaniwo agachaga tenena igonya tari amang'ana amang'ana keba anyamagure yakeba mang'ana ande tarengo kero kende isekefa oyole mu muromino ekera siritu mu bwa nga yatindigetu no atindikira so mugondo yo 7 no tiria so mugondo yo James Mabale ande tari ng'ana ere bweka isekefa yo tindikire nsa na mama mwabo
mama na rosirite maiga minsi bya bantu bakura abange mama uyo tindikire nsa na kibatari gutenenia ugote ugo kerokendo ugo koini gwa kwa babonsi bagocha gutenia kefa na kibono gensi nyete na sinyete na inaende na kyoge gonsinga mujando kiabwate kwa ramba bwate mujando nde na keva oindi yabwate mujando nango bano tubwate kinagete ngana kinagete uyo korkwase nyandika mbabwate kina no keva akini kevo ikiri gukura kineke batara tabuki nango bano kya ngora tabe ngakineke litware na keva kwenye tinda getabo ona tiganda motenenia paka kati nkuma yalinda banye ninje ngogamba gusono murugio keva lichibuli toke ta gina kende ngiarengo igonya taria mangana keva kende ngiarenga kende ngiarenga Mwancho murigere nka TV turasekenyere kia Gisurura kigotoka ime ye sub location yabo Kiamboli ye gotoka ime ye location ya West Mogrango wodi ya nyama yeme ye constituency ya West Mogrango county ya Nyamira ase amate ni familia ye bakuru kerrokia bonga kerokende mbaga nitiko ni mwana wabo oyokoro kwa kefa oyibono kore metinyezo tobona tara ni wasingencho yeke gambero gotenenia okani gukwaye asingencho botutukanu boremo oyo tukonenere ne anko yaye yokobwatia isekefa bono otebirenga nyena bakuru magaga babwate mechando botutukanu bonde mborabo wale koirera bono keva goteneniwa gosegoteneniwa kwaenigwa asenkeye yabo mwacho murigere nka TV tutahita bono kora kwana na anti yaye nere kefa herara tutayabira tatayamanyete kolengana no gotenenigwa gwokwaeni gukwaye goika bono endera kurigere nka TV asegekeke sana nkuranade ngerane na anti yaye kefa linda twerere aliyamanyete igoro yogotenenigwa nere gwa kefa ikegego gatukwane na bali barasenkeye nyoranga umuibuli ya kefa isena gusaba ibuli baye isena ngina no baye neti kwa saya na sokuro yaye bado no yaye neti kwa saya nambale ba asiria magimabo na koini kwa saya lakini bono liboli ndilina ki ine ngeko era kefa agoteneni gwata basa koini kwa mucho muligereria maswali ni gabera mange gwetania machibu lakini noko okugena kuonenga kerokende lichibu ngali chigotoka tuchiandale Mwacho murigere nka TV bono nigatwirania sentunda inde na inde na anti yaye kefo yole nyagusira utaraye ni gwika bono mwacho murigereria ekirenge kenene gusobo tutukanu bole gaiga engana yobulemo mongina kyokuruko kuruku nawo mukiro wanyachogo nawo mikiro wanyachogo kefo yosirete na kimule na kefa no mwana one tato mwabo igabwata bangine babire mamu mwabo kefa Nero mungina monene nje no moke. Abasirite bakantigera abana batata wake. Kefa na ulengwa musini kabisa. Saba na batatu. Na bere ngukinya abana aba. Mwise kakaenda boye. Mumro manna kaikasa ikita katika skuru. Kefa kaenda skuru paka akakora. Kama samalia bokong tutabu atikende. Kefa kakole skuru nyasaka musini akanyolega si county. Kanyoleka si account ko nyabu nyomere mukaye no alenge akanyoleka si account magwato mwana oyo yomo oyu asike bogendereire no bamengete no mungina oyo bugi mobuya chinga kichionsi paka bona yaikire omotienyi oyo o January tarehe 13 Jumanne karura mwaya kiregasi chinsa kibiche kwa sasa bagana litoko igweke kuro mukaba muno mintaka kura nga kefa na jene nkuru jomba ochikuboli ngekyo umwana yoma kwati okuru kwangu binyo kumnyaka ko chakonde handike ukule kamnyoka nende na nchenga na umwana no arambere tie para tukabutabu charachani baka tukamugira mochari bana kuru mochari twabere rende na bamate bachire ngo toro bali bade moro bali baro bali baketa ikayo moerio chire 2026 eli chire chimatano Kaba sako andika kanisa ya Calvary bakunyuro we nobu mambe toko anda busongo ko yo mobere tochiro katomoeni eko chikaba chinsai 12 bo chikaba sa mocha iga muchango no lingalia na tochiko irende kava mambe na toko nyore odanga kefa mambe matari gocha na kefa kwa banda menyete na kurunanya mutoko chomo chioyo nchena na ko sama singa ga kwa banda menyete kaba bwagate nyombe yaye omenyere buja tana ko nyora no mugambe komadetera none odanga ngatuko gachaga
no ne chifundi chiaku kucha kwa chakaiga nchibwa tikende tiratebe nga batine tibwe mpaka cho nyombe ya kefa no ba ke nyomba ya kefa buja kabisa bakagacha ne cho eyo na nde mba mento December kan nwana oyo na mente nyomba go charuguru ocha igansari kana mente nyomba erumwa yemo ntonyora tikende kefa ne bona gakwa toje kumuina dia kwa banga atari buoje wana guchakera ko gaki guchakera tarehe 11 paka muti baka bona no mutinyo gatatu iko bwata bokong muna njina ya itera makong rojo mga kona kasira mamu mga paka bakasira koi ka paka chinga ke chande ke banero usirire nande bakto ton ta kwatezeka intika kin har ku kaninga serikali ga ke engi kange na maka ke na tikoro mo baraka tuwatika tutakwati monto ko tokoni nanya matia ngakanya kaikwete nera ga kaika arama ngana ko mo wait obale saba ni otiri abate bato primere bato yakene geito Mongina pole sana kero kende kuna kwanyo mwacha senke yabo bonsi bae neti waiga maboli nara bege twara ya ndata yo muna ba kure mo boli mundu muna kwete mo akone muna kwete makobiara muna akwa mumuro mwabo mo gakone na kwete konya utara nyoma no atinde ketwa uswati mwa wana kwete konya utara soka na wae neti kuga ntwanya kora monto ndo gotangu tatiko mwana oye ntakana entakole pira mama pira papa nero gotangu ko tabuko ni ko mwana kaengana uno mwigoli ya enkroge kwa mchako ko gani kwane na gani gaki serikali ikange ndetere kefa mweni na njire ndende menga kefa na kwete na mweneti na serikali na ndembi mirobole mo 7 otiri na ubwoka njenta ke toto pimerwe woito tumanya bana ko ito tolerende ndoli kwa bandi no mwana na rubosongo aya ndiko gaki asa oya sarita masikani yo mwana one akasadia masikani yo mwana one pi mwana aliko ni muno musongo de nonyo kweta achali eyo aya ni una masikani mwana bantu bande bako eniwo yani akwaro mwana one busongo amakolire gesimba mwana ko begwe sanduki abana bamwe bakurwaiga bamwe bege sanduki mnechi yanga mastaraja nande mampi bakaboka nande bakachikurusha sanduki nande bakabeke tiro aki serikali gaki yale kwanchenkonye ndolera mabira gakitimbwa tikende Mwacho murigeria Enka TV niko turasenke ya bokefa uyo sireti buguma bwayo tarani bikabono noroche nekerere kana se familia usikia se abarahi na serikali kwa jumla waswana na sengane na kerokende kuyegayana elikoleto murembe na kerokende uyure irere kefa agoche kwani wekegere mbira ya ni yale mitu kabe kwanga singincha kwani gwa na wikabono tarani gwa mwacho murigeria nigara senkendu yenye gitali ya Kisi Teaching and Referral Hospital nekerere kenege familia nkelinga kefanya alikoba gakoenigwa na kerokende bututukana bonde bwensi bora soboli mobo bonya alikoba boko gayanwa nelichibu gotoka ayonsi nigara ikirane kere serikali yere swana nime na kerokende koene kinga oye kiro muntu konyorale oboene bwaye lichiko nigo ligosikona nigo lire linene kobwa nonyene olia okwirosia ine lia bwati go wikeranu lio na liri swali litaranyora lichibu wekabono ikegera buna bate bire babere bakugenda sibigambiro asingincho yokoene kinga nkobwati balengane yasobwanga asingincho konyoro boene kolende boene mburatuka wacho murigeria Enka TV oyo twere tukwana nere ngina moke kefa bono ndete kukwana no mugamati ose umunyakenyoro ase bali ababeire bakomenya ase ekenyoro ikeke gesurura singa kintambe nera tutabinga ine ere narali amanyete kolengana nengane kusabanga tuchiandale kwira naturaseka ekegerwasi Mwacho murigeria Enka TV tugendera tuno mugano oyo korwa ase ekenyoro ikeke gesurura ime yesa location ya Bokiambori yego toka ime location ya West Mogrango egwodi ya Nyamaiya ime constituency ya West Mogrango county ya Nyamira turasenka ase umwana kefanya reko kagusiri buguma bwaye tarani gwa goikabono twakwanire kerokende ne chiango chiaye na anti chiaye bono nigo tetekora kwana no munyakenyoro uyoro mumenyi bwa saya maite umugano bwa saya nera chora tutabinga erena arali amanyete kukwatekana no mugano karibu sana mwaka litaka kana utenga mali tawo no kuruko Njengro Mbura David
Mbura David. Mbura David yayose na wiboira iga. Ina ngiboira iga. Ase kinyure kya Gesurura. Bono. Kero kende norocho mugano yo nogenderete uikero kendo ireire omwana Kefa gotayani gugo ikabona sika kimitinyi tatu. Kero kende kana totebiango na kumanyu murigereria nga ali omanyete nararia. Kolengana na manyete nje. James Mabale obulimo bwaye obu 703 iwo tirite tugatumirana nere obu itubule 1234 igo obu bonde bogotebu bwa bose abojete timbu manyeti nambojete tugacha gutumirana na barabu ese tugatumirana ntina barabu asikete moino mbana chetiro gorgoeta buna ba babegete paka bachete gote nibono ku mwana uyu egento keregio gukumya chinamba nchire bono musagu achitaka abantu baye gati na chichito na chete chikana chanande chigaika pake para asobuli mubwa musagu butaititi musagu ningo musagu bono noyo le nero monyene nambe yo ere 1233 osea noyo musagu osea bono osea no ari osea nero yo obegete keva bono caution yese keva tatinde omwana omusagu go mwaka musagu era nari omwana mwaka musagu osirire ono mwana wa yoro omwana oyororo nakikeli kwa yo minta kwa na gaigana njagwene to sia kole succession lakini bono buli mwako bwa no bwise ekero kuri ichinkiratirete abantu ababere kinamba kichagete 18 igo kire egento kire complete forgery yani egento kire kebekere utaikororanga kikire kiagere kero umuntu enamba yatirwe kinamba kiri kintanga nchonse okigukwa ena kinamba gikinya kyakoraki kyaswa bone kero kuri ikinamba cyese mabu igo konyoreri yabaeto buleme ya musagu 1233 still nae koletaki na ere moyo itagweneti gokoraki itagweneti gutuka emana gutuka 703 ya James Mubale nayo nae koletaki na ere ya tayi yere 1234 nayo nae koletaki na ere bono tumana gutanta n'abantu aba okorana obokora babwate n'obonge tutantana rende namba kiyabyarite kinamba ekibere aiga nkorana musagwe no se oye n'abantu aba bandi batire bayiri kinamba kinya igo babwate buliana nibuli bwa igoro sana ekyara nyoene rand sisi kubwatie ebintu ebi kinamba ekyo kirasinywe sikigo kikotenena bone karen kuriye rinchi buno ekaren kuriye kinambe eki namana corona egento kire kebe gaiga mono sana fucha neroro ere ya igoro sana ekera kinambe eki 18 chichete esi kinambe eki sato endete ye ekibyalete agubono nawo obusikanu bule eye kororekana ngosumbwa abana ba James Mabale sana puna tuara amenyirega iko konyora lindi baba bwatiriye gintu gitaisaini baba irechera paka tuwa iguna abana abanechera bakoleki echera bali bakoruororo na ndi baba kolere tukogete mpaka bono yaikire ngaki bakolireke kitagweneti gokorekana ese tokorekana gintu kibakolire nekebe inyumba ye kiri kwagachu tai yali kwagachu butuko na korwe nyumba ya gachwa yakorire emyaka onye tindirongi emyaka yakorire gana betantie 5 omo onye yaitandire emyaka 5 omo ngai konye bale bagocha gutenia omwana okure tatindekwa nenyumba yimbagiroje kekorete kirigaiga okay enyumba nere irita sanene gosine embere kuira sanene embere ira sasini sana kanga batali koraramika bali koraramika enyumba nere irita sane
isanene bono korengana na maoni anenje nyendi yali kobabuya eserikali egambe kineke gose kineke kebwatiwe gekora mangana ya romuchioyo ntona korora abantu bakona gusumbuna na senginjo batabwati besa bali babwati kibesa mbana kubasumbua lioka naende ngusaba iga nyasa uri iguru naroche bibyonsi kiagera ugusumbuka kubona abantu bagusumbuka naende kwara n'umuntu agusumbuka isekene kiayekere nyane cyamate nabato kwigube okay ngo ikere stogusalira sana ayinoro amaoni anenje naroli Mwana sana mwaka. Mwanchu murigerere nka TV ebyo ne birengere byo omwamate gusoya omwabo amenye bekinyure kike gisorura nere buna rure birengere bya actually ngenteke nenkelinga igo batagete korora omurembe kugutuka iga na kiro muntu gakonyora obwene bwaye kiro kende bono ekero tugukutigana no mwako yo munyakenyoro igo twataka bono korako ebicha kamiri ye family bono yatigaire nyuma ya Keva gusira igo na kugo tebanga igo twataka gukorokia ebicha ya family ya Kefa na kero kende ibono etagete obwene nyuranga family inigera sama yanda manena yo kumusiria oli ole ko bakonya asenka igongo mungino waye nkolera arasinga njugo sirio mwaka na abana nkolera barasinga njugo sirio ise na inde nerebweka olenge koleta gantu kalia bakonyara ko bakoria na kero kende bugima bwabo kogenderera macumurigereria family na buna umurugia okefanya rako bakagukwana nkiringa mbabu atinchirende bono barachikwegendereria mbali nebi kogenderera na kero kende bono nigo ga umurugio yasinyire nganga kiara chikwegendereria asensemo yobogima nonye nabana kogenda eskuru sikike kekerwosyo ngokworokia tole bicha kamili ya family ya Keva yere nabana baye n'umurugio ye tumayokoro mugano yo kurwase kinyoleke kyagesurura tochiandale Mwancho muriro nga TV na nakumanyia hono nigo tutete gukorokia bicha kamili ye familia nyareko bakagutiga maye ga Kefa uyo siriri bo mabwaye utaraini gwasiga kimetinya tatubona oyase ikina kibeke giterinetio kwani wakwaye osakurigereria iga yenere familia ya Kefa na gatigati ya iga no murugio ye nabo abana baye babere kero kende ndukuburi mu byo yadatabinga abana bamarieta bakuru ngai ikere school na kero kende ukugani kwaya nkoro kyoko na baratake gokonyo koda senchira yamo woseyende kero kende karatumanye ngo family ya mungu Pihama seri baba nero mwana no munene kuro kuwalta mumanyi na nero kumubwati yomoke mesha kimumanyi oyo munene ngire difare nge kwanda oneta kwa soy boarding school no yo grade 1 ya chete yo ya soma tongo monu reporting na ba ko soma bonse igabona igabare jide score kwanza class 1 mpaka 3 day scholars na chete grade 4 yabona atakito chikobe boda kero kende timayitinga kero mwa abere mo komenya no mwaka sema tukamwamera mwa twale botutukana bonda ya mboy kero kende biratokenga bono asengencho isata yongo tebanga tugwatumire mende biratokenga Arsenal kero kende musibora kobere umuritaka timayitinga kero kende nsemo kie yana mono bono rochinga nabo urachi kulitoyerwa nzemene nani goro yeskuru nande bono bunande isika bunemberere isiko tingo nyara kwenda ndi gose muchiwo muntu osengende mugondo ya igombo baseke usi bono nkumetie gwisaranso ko ngisaranso tesika bane ndagera na kia bana bakonyora bali nane skuru geko igoro ngibagara nyale kwande skuru abono no muchando lema igombo usaba kwangurukiko usaba kwane ngusaba serikali enkonye mbwatesi mugakona letwa enigo nonye matianya sara igwete yuge ganyare gonkonya ubusibure bonyare gutoka mangane bine bibinyare kwera nyare gutwara murembe ninje nyare gusoka ndigeria abana bane banyare kwande skuru mbabera isiko Mwancho murigereria nka TV na mayanda manene sana nigwetekerero kyo
omong'ina okefa ere gusaba kwa enkuringa serikali nyara ko goswanana nago leto kugayana kanukura leto moremba se familia ye nakero kende nere gusibuka kurunka gaiga nakero kende kwirigeria senchira yamo gose yende tutara koro mugano yo pi kurwa sensemeye eanko yaye kefa uyole nyagusira naro ikiraiga ase edeke yamonena barago twabirengerera byayo mwanchu murigereria indi tumagukuru mugano yo kurwa sekenyere kegesurura ekegotuka ime sublocation ya Bokiamboli ime ye location ya West Mogrango ime ye ward ya Nyamaiya ime ye constituency ya West Mogrango County ya Nyamira. Macho murigereria oyo iga nerene oyomo wichi anko chia kefa wikirega iga nere kero kenda ratete marieta ina gotobirengerera biaye korengana ningane yegenderete iga sikinyore kekegosuro itangana karate yenga marieta omwaka marieta ne nguru krasto masanya GMC anonka no ngimporeire abone stoi saransete mua mumurumi ntomo nene bono mu mwana oya tuli bono mwana oyone abanyoreta achari chienge chitariki 11 January nari asirete bono rendekero togotebiu ne chisimi tukaba tukasetoka sana bono muna inche nabete naigwete muna no muntu na rota asamang'ana ayu bono rendekero twaenda ari charachani tukanyoreke eno mwana oyo kuru Samuel Mumanyi Nyachogo osirire bono rendekero turari charachani kero twaririro twakorire tukatende mu mwana oyo ntukomoira mocheri Nyamira serikali iri yarengo igateteima yaya agasasirera nkisi county igo bono ntukonyara kumuira Nyamira tukamuira rende bosongo muna batatete matiri konyarikana igo bono bosongo rende obereiro twachire kagwaita rende munere nse yega mwanya bantu ntuno goeta tore twabangire emeroberi yo mwana oyo mumurominto nyagusira reno mwana oyo twambangire emeroberi yaye no mwana oyo mumurominto abaibori baya basirete nyina okorukwa Elizabeth nero tanganite gosira noyo mumurominto okorukwa Jacob Nyachogo nera agachagasira igo bono omwana oyo Keva nentakana bono rende togenderete kubanga emibango yaye rende tukanyibange kaya ikatariki 26 yarenge 26 yarenge Jumatano asanko ende kanisa bakachicha bakalimo boina na bwo bore maega yeito gasito isaransete ekero baremire nabandi rende abana bandi nkagaiga abo bari bona chikase nende chia nyagosira bachire bosongo ekero bandi bosonga ari rende bakaenda bagaka ne piri mune miroberie ko bangwa bakagore sanduki bakapukie gari alafu rende bogoki aramisi toende tomorente tomoeni bone kero chekire chinsa 12 Jumatano chinsa 12 chia maragoba nari tokonya amekoso nima oyo okorukwa se arende go bono muamate tosinyaine moina mobekire ekosoni makeba tari koeni gumaga nkwa bande gankwabo matari koeni na injerende bono nsinyuma ekenge ntukigeko gere bine biro ke byanka muna abaminto beresire muna mumuru minto monena nko bwati eresire nabo byachagete kare byabeire koti bikogamba ande byabeire bakobugwa ande twabeire tokogenda no obisi arandi simuna mumuru minto ateba togotenchuo motoruserio omogondo ito gekogero omogondo bono munoreiga omogondo tari egento gekabisire nyomba omogondo nabororekaine iga gekogera bono muno oyo omogondo oyo James Mabare bono nere tata nkaga namba yaye 703 no tosinyaine omwamate nere namba yaye igere 1233 no omogondo munore norikire chiekita chiro bono muno oyo ito nigore 10.4 hectares no mwamate oito sinyaine nere omogondo oyo nigore nere igore 5.4 hectares bono igore ndo mugondo no manyekaine naki oyo nyagete igong'anaiga no oyo nyagete igong'anaiga bo twachie koborire nde service yarandi batokonya batoruseria oyo itore 10.4 hectares igo no manyekanete more chieka 26 gose 27 yabu nchiri ko banse yawo bono boe no buo na bubu
twabeire totari konyora bono twabeire togosumboka babeire bakoriga ebisirisiri gete batobwata batoira inche na mumurori ominto bono mumuro ominto batoira echera rinda amarwaire amachigo toitera ororo bono ende igo twasumbokire orocha omwana oyo ekera abegete enyomba eye iga aremete omosingi na omosingi tari rituko erimo okoremwa na enyomba eye ekera omochango okorentwa obekunsa akobanga kwagacha enyomba eye tari egwikia kwagachwa naende bono bamenyire iga goetania emiaka 5 ebere bono nsinyu naki eote yabegete yogotenenia omobere naki rende atabegete eota yogotenenia naki yayagabwa onkwane mokwagacha erinde amang'ana ayia aratenena omogondo rende oragambu muna agatagete arabwa omwana amakoendera kwagacha enyomba binto ebio tachieti gotenenia bono omwana bwagachire enyomba eyo okorire no amenyete emiaka yonsi omenyire enyomba egoetania emiaka 5 ebere iga bono gakorwa akogenda egasi miruka ekera arwete miruka ase akogenda enkoenda matanga kanyachari agakurende enyetari achari eyo no akorwa ogenda egasi yaye niga ara omochogi naende bono nyetari achari eye naende no ankoirana arega bono rende twabeire ase family ya James Mabare tosumbogete twachire korera obokonyi ntoranyora inche bono ebirero biane gochia ase serikali no monene bwa serikali oyo okorokumatiang'ia ngwesoana nime barore batokonye abasebei bacha ase nkeye iga batopimere omogondo ito otata gekogera norikire muno ng'ana batopimere batoruserie ororo batoruserie omogondo oyo oito oyo tata ntwe ntotageti omogondo tokomentwa nori totagete ori orikire no omogondo rende muna nateba taigento gekabisire nyomba nabo kerorekaine iga nabamate rende baito muna tomenyete iga nabo baroche muna tosumbogete na baro bachire gokwana mang'ana inyango chia sabagambi yasinyire mabanto baria bagosumbugwa ase oborimo bari bona bono rende go twasumbokire inche so ebirero biane bio moiso no goteme serikali yangu anche tokonye abasebei bache ase nkeye batoruserie omogondo erinde na intuo sentonyora omorembe bono noe no omwana muno oyo orega iga agosinyuka gende ase noe mogondo agosinyuka genda ase akogenda gekogera ase ekegusi muno obori ekero oboina bore isiko ga iga monto atararentwa abekuime omonto oimana bakomenya nkari oka bono rende twasumbokire bono inche ayane ase omoiso gaki serikali etororera amabera ase nke ya James Mabare muna twasumbokire abasebei bache batoruserie omogondo orio tata orio opimire orikire oro mbia mono abuno ayane aereire matiga serikali etokonye mono sana mwaka mwachumurigeria Enka TV ino yomo goichiango chia Kefa oyo tarani goikabono egenteke nenkelinga efamilia ye nige kurera enyare ko bakegokonywa lichi kuri bwatu gubwoikeranu na kero kende serikali we sona ni asengencho yoko banyorero omorembe ende engane yo buri menyara ko bagekogaya nwa limo na omwelio elinda abantu banyara ko bakomenya suburunge na Kefa kurusigwa senkendu na koleto wika senkeye asengencho yoko enigwa onchumurigeria Enka TV kero kende kamera ya netimeti gosento chikonyara bichaibere ende torenga murato konyara ko batogokwanira n'ururyoyo elinde naye nalyo korora ebichaburunge elio tonyara ko batokomanyanga oito gokwanira n'ururyoyo oito ko batokonyara ko batogokwanira ebicha yaye na ire gaiga timeti gose kero kende kamera ya nene nyara ko bagekore ukurigiria asobuange na komanyanga Kefa oito gokwanira n'ururyoyo onyara ko bakagosiria obugima bwaye na komutiga umurugyoye na abana abakebo batarakora esukuru gose batagete gosoma sekerengo kegoro omwanchumo umurigereria lichiko unatuote banigo lire linene ko bwawo yokolirosia na ekero libwatiri burunga abantu nigo bakonyora obwene bwabo so familia ye nigo barurekereronga na barabwo bachi gokonywa oikerabo no togokorera umugano oyo ase litukuria rero kwa niaba ya bali bonse tobwatera na singe nchoko ne kinga konyora chibicha chindunge Brian McKnight na bego Bridget Kerubo noria ogo edit na kwa kinga chibicha ngocha chire asenchira yo boikeranu omochokoro nyamora togoteba ngosengo teba mbia mono sana kwa niaba yao goika chinga kitinde na inde korwa sekenyoreke kia gesurura ikigotoka ime yesa location ya Bokiamboli ime ye location ya West Mogrango ime ye wodi ya Nyamaiya ime constituency ya West Mogrango county ya Nyamira timbuga tiande
ende ngoteba nga gwika ebiro vinde gendera korigereria Inka TV nde ogendere kwimanya emigano ya kira aina nchinkuru kwa MC Dudus.